Tuna birthday te thungetsakna Sia Sing Pu a cial hi ni. Tukha birthday teng pai unla thungetna nei ni. Birthday neite. Hong pai sungin ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Late nambat 121, tang 8na. Topa in tu-a kipanin a tawntungin na vaksuk na vaktohna ah nang hong kem ding hi. I simkhiat a kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Itna vangliatna tawh kidim nisim naisim kote nuntakna hong cingkem kong biak uh Topa Pasian, na tungah a thakin khatvei lungdam kong ko uh hi. Nangmah in Topa tukha sunga birthday neite a nu gil sunga a suahkhiat ni-a kipan tuni tan ciang dong nangmah in hong kepsakin birthday te zang thei dingin ah damna nong piaknate hangin ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Na kammal om mah bangin ah Topa nangmah in na tate hong kepbitsak inla, maikum ciangin ah zong Topa birthday te zang thei kik dingin a neu pen pan a lian pen dong cidamna hong piaksak inla, a vaksuk a vaktohna uh ah nangmah in hong kepsak inla, nangma deihna mah kalsuanin sangkahte ahih leh pilna siamna hong piaksak inla, na kammal om mah bangin pilna a kisamna mu leh hong ngen un ci-in ah na kammal om mah bangin pilna pen nangma kiang pan hong pai ahihnate a thakin phawk a, tua bek sam lo in ah Topa pilna sinkhin nasemte ahi zongin ah Kha Siangtho Pasian in a nasepna uh ah lawhcinna hong piaksak inla, zi le ta vakte ahi zongin nu le pa vakte nangmah in nu le pa vak zo in zi le ta vak zo dingin damna hong piaksak inla, a thakin damna a pia Pasian hong phawkin nangma tungah birthday te zang thei dingin ah damna na piakte nangma tungah lungdam ko ding mangngilh let lo in ah nangma mainuai ah lungdam ko biakpiakna hong pia zo na tate hong suaksak ta in. Tukha cidam takin nong kepsak mah bangin maikum ciangin Topa na tate birthday te zang thei kik dingin damna nong piaksak nading le nong kepsak nading lunggulhin Jesu Khrist min siangtho suangin thu ko in na vanglian ko pia ta bek Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le.